Va Brezhoneg neo na brao na divalao, va Brezhoneg Yezh nevez en Emsaveg. Yezh en Emsao ez eo. Yezh nevez bet gantet. Diwar la bourriou en Emsaverion a bawe dao gantved. O de studiet Rannvrezhonegoù, awa chomet beo gevredigez France province Bretagne, evel e provincial brochal. En Emsaverion, o deus krouet Yezh nevez, Yezh en Emsao, Yezh gevredigez Vrezhon nevez. Evitud nevez, a benveg-krouiñ da Rannvrezhonegoù nevez kenetrezo, a force pellec'h fent en Europa hag bed. O fall zo bezañ Brezhoneg diep aneket bretoned sujet, tud c'halekaet o spered hag Perzh Stad Vrezhon jacobin, or c'haloubi or bro, pa vefen gauchistet kleñved pe droitistet deou elourion, pal en Emsao, zo krouiñ Stad Vrezhon nevez, diep gantud diep en Europa, gant federalistet kevreadelourion. Un dispar gwirion ez eo en Emsao. Gwirion or zoken eget an dispargal. Peogwir eo an dispar Brezhon, distro, ar Stad Vrezhon a zo bet anezi gwechal. Stad disanvel evit an trede milvet. Pa zo bet dreistol un tol stad ar pez a anver an dispargal. Tol stad ar vochizelez an achant a enep da vrientinelez a da werinelez wirion. A enep da boblou disanveltre. Moan vat, oa kavet divalo en antekvet kantvet ar galek a veze komzet. Irak a re a gomze stimiek pe morvandio pe provansek a galagal. Met en distorel ez eo ar Yezh trec'h a gant. O veza Yezh ar galout bolitikel. Ar galek en antekvet kantvet ne oa Yezh na brao na divalao, Yezh ar stad oa. Yezh an tol stad dispargal, a zo deut da veza Yezh an ol skolioù, Yezh ar skolveur, Yezh ar reziad bolitikel, neuze Yezh istorel nevez. A neoket le vieux François an en c'halek a zo bet kelenet e skolioù ar stad. A Strasbourg da Vrest, eus Dunkerque betek Afrika eo bet kelenet Yezh nevez, Yezh ar stad unvanet gant Yezh unvanet. E peplec'h bed neoket Yezh ar stad, Yezh ar gevredigez. Ar gevredigez zo l'er an dieubidigez, eus ar stad koz, or stad zo l'er an outroun Yezh nevez. Anvel eo vro, bezon eus diou Yezh stadel. Ar galek Yezh ar stad c'hal, hag ar Brezhoneg Yezh ar Stad Vrezhon. Ar Rannvrezhonegoù brao plijus, bouemus a saourus hag a lagal, zo Yezh ar gevredigez. Achel bezañ komzet, diop ma vefe leoneg pe arabek, e Brest turkek e kemper pe galoek, e pleme la chaise a me war me, neket ur guden evel just. Evit bezañ pinvidik, et tle ur gevredigez bezañ, gant gizioù a Yezh disanvel. Hogen ur stad a rank bezañ unvanet gant ur Yezh unvanet. En ur vro gevreadelour, evel en Alamañ pe en Helvetia, e rank pep Stad Rannvrezhonegoù, bezañ gant ur Yezh unvan. Pa ne vije ket bet distrujet ar France gant ar stad kreizelour jacobin, e vije bet kevreadelour gant stadoù Rannvrezhonegoù disanvel, pe pini gant e Yezh stadel dezi. Force pe seurt Rannvrezhonegoù komzet diop war ar mez gevredigezioù. Marfel d'ar France, kaout levezon en Europa da zont, e ranko bezañ ur skouer gevreadelour, evit stadoù a kevredigezioù Rannvrezhonegoù en Europa vroadel kevreadelour gant daourc'hant stad Rannvrezhonegoù unanet enni. Evit a sell ouz ar c'halaouet
Kelawenerion 107, azeuliñ, Commissarion, bolitikel ar galout gal, hag a implij skritelloù, evel tudieou, tukleiz, pe faskourion, anarkourion, pe al evit komz divarben tud an Emsav, ne reont nemet ober o micher fliket, evit on disrannañ, a gouanaat Vreizh, mont a gevret ganto, evit o marmouzan, a gad lavarout ar pezh a embanont, zo risklus en istor, rak neonemet, trubardi an Emsav, stourm evit difen ar France kreizelour, jacobine, hag emlerkia en istor e province ar Bretagne, a neuze stourm a enep da Vreizh, en ur servijout ar galout gal, seurt trubarderez zo boutin en istor. Se zo bet an avezet en ol drevadennoù a Republik France o deus bet un Emsav diobi. En Inde Sina, en Afrika, a dreistol e departamentoù Algeria a rese oa an vet arkiet. A oa starg ouz menozioù a c'halawet, hag a rae sokerlourion, faskourion, naziet, komunourion, spontelourion, a me war me eus o c'helvroidi a oa en a glaske eilerkia Algérie, gant Aljazaïr. An zo bet a ben da grouiñ ur stad. Ur skouer eo evidomp. Bevet Breizh europat, maro d'ar Bretagne c'hall. Adan dreitourien maloz ruz, evel mavez kanet gantañ en gounel, an alach.